Evet, çizgimizi belirliyoruz. Maalesef şu an gölgemden dolayı bazı yerler görünmüyor. Bir de güneş var tabi. Bu arada bu çizgiyi çekmemizin nedeni ne İso? Neydi? Şimdi burayı ufak taşlarla doldurup şu alanı, kameramanın bulunduğu alanı düzleyeceğiz. Düzleyeceğimiz yerde oturacağız. Bir tane de bu şömineyi buraya taşıyacağız. Böyle bir hedefimiz var. Buraya yapmamızın sebebi burada 2 tane ağaç var, 3-4 tane. O ağaçların gölgesinden faydalanmak. Evet. Şimdi ben burayı düzlüyorum. Buraya taşlar dizeceğiz. Maalesef engebeli bir ortam olduğu için düzlememiz gerekiyor kazmayla. Ve bir tane kazma olduğu için video işini ben üstlendim. Fakat birazdan tabii ki değişeceğiz. Ben bu taşı buraya öyle yerleştireceğim. Evet. Böyle bir şey yaptık. Şimdi şömineyi daha çok işimiz var. Taşıyacağımız yeri ayarladık. Şimdi şöminenin üzerindeki taşları buraya doğru alacağız. Bunu cuma günü kullanmıştık. İçinde ateş yaktık. Videosunu da koyarız. Kısa bir video var. Kıracağız şimdi. Şöyle atalım ya. Emin misin? Tekme vursana. Şimdi burayı böyle yaptık. Şöminenin yerini böyle düzledik. Eğimli olduğu için şu an böyle orayı düzlüyorum. Buraya şömineyi yapacağız. Bu diğer düzlediğimiz alana da oturma matlarını koyacağız, oturacağız. Bir tane de küçük zigon gibi bir şey yapacağız az sonra. Onu da yine bu videoda izleyebileceksiniz. Şu an oturacağımız, şömineyi yapacağımız alanı düzenlemeye çalışıyoruz. Şu an şömineyi yavaş yavaş örmeye başladık. Yukarılardan taşlar getirdik. Onları daha buraya alacağız. Şu taşlar. Bunları da yine buraya taşıyacağız. Ve şömineyi yavaş yavaş yapıyoruz.
Evet, buraya bir tabure Su'nun dediğine göre. Yok pardon, tabure demişim. Zigon yapıyoruz. Zigon. Ne olduğunu bilen var mı? Doğada daha önce hiç görmeyeceğiniz şeyler yapacağız. Tornavidalayacağız. Niye? Biliyorum. Bakar mıyız buraya? Yapmayız belki. Oğlum yarılıyor lan. Yarasınmış. Bir daha. Bayağı büyük olmuş. Uzun mu yani? Su bence onları güzel bir şey için kullan ya. Çok güzel bir şeye benziyor. Yani eğer bir şey yapmak daha mantıklı olur. Aralarını ne yapacağım? Birleştirmek için. İşte şöyle dolduracağım. Onları vidalamayacağım. Biraz çatlıyor ama yapacak bir şey yok. Yaş ağaç kesmeyecek için bundan. Mantıklı. Gerçeği duymak istiyorlar mı? Evet, şu an bitirdik. Ateşimizi yaktık. İşte küçük zigonumuzun üzerine patates, soğanları koyduk. Bir tane ekmeğimiz var, onu koyduk. Bir de benim yaptığım kuksa var. Şimdi oturuyorum. Şuraya da biraz odun yaptık. Şömine bu şekilde yanıyor. Şöyle de göstereyim. Manzara böyle. İçi de böyle. Dışı biraz çok da güzel değil ama mükemmel olmasını da beklemiyoruz. Böyle orada çantalar var. Şimdi biraz oturacağız. Ateşin keyfini çıkaracağız. Belki müzik dinleyeceğiz. Daha sonra patatesleri közleyip yiyeceğiz. Biber var bir tane de. Helva getirdik, ondan yiyeceğiz. Daha sonra kahveleri içip hava kararınmaya doğru da aşağı doğru ineceğiz. Ateş bu şekilde. Biraz daha oturalım ateşin önünde. Evet. Ateş bu şekilde. Manzara da böyle. Gayet huzur verici. Burada Berkay var. Burada Çağrı var. Berkay sonradan geldi. Hazır şeyler kondu. Şimdi közler güzel güzel oluyor. Közlere patatesleri atacağız şimdi. Şimdi Berkay köz çeksin biraz kenara. Onları patatesleri, soğanları oraya.
yerleştireceğiz. Şimdi patatesi közün içerisine yavaşça koyuyoruz. Şimdi sağına soluna biraz daha köz çekecek. O közler orada pişecek. Soğanları da az sonra atarız patateslerden sonra. Evet öyle. Oo. Şimdi kahvemi yaptım. Kahvemi içiyorum. Ateşimiz yanıyor. Çağrı ile Berkay da kahvesini yapıyor burada. Közde. Ateşimiz güzel güzel yanıyor. Hava da hafiften kararıyor. Şu an çok güzel bir atmosfer. Şömine, ateş, kahve ve diğer arkadaşlar da portakal yiyor. Öyle. Evet, bugünle ilgili yorumlarınızı alalım. İlk Çağrı'dan başlayalım. Çağrı. Başta zorlandık ama sonra işte işin keyfini sürdük. Çünkü bir de gölge bastırdığı için işimiz daha da kolaylaştı. Taş getirme en zoruydu zaten. Onu da başlarda yaptık. O işi hallettikten sonra işlerimiz daha da kolaylaştı. O yüzden genel olarak iyiydi, eğlenceliydi. Pek yorulmadım. Şu anda pek aç hissetmiyorum. Bu kadar. Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Çağrı Başar. Doğada olmak güzel. Burada bir şeyler üretip bir şeylerin tadına bakmak gerçekten hoşuma giden şeylerden, hayatımdaki vazgeçemediğim şeylerden bir tanesi. Burada arkadaşlarımla birlikte olup bu tatları tatmaktan çok mutluyum. Çok teşekkürler. Öyle. Teşekkürler arkadaşların yorumları için. Biraz amatörce bir video oluyor ama bu da bizim ilk video deneyimimiz. Böyle daha güzel bir şömine olabilirdi elbette ama ya öyle biz günübirlik gelip bir şömine yapıp işte keyfini çıkarmak da amacımız. Öyle. Yarın da gelip yine kahve yapacağız. Yemek falan yeriz öyle közde pişen bir şeyler. Bugün patates soğan yaptık. Biber közledik. Onları yedik. Öyle çok ekstrem şeyler pişirmiyoruz ama yine de öyle. Burada olunca çok daha lezzetli oluyor. Kahve de oluyor. Kahvemizin kabarması yakın. Portakal düşürdü arkadaş. Şuraya bir tane çukur açtık. Çukura yaşarken görmüştünüz. Bu çukurun içerisine böyle elimizi yıkıyoruz ve bitkisel atıkları böyle buraya atıyoruz. Düştü işte. Öyle. Yine çantalar falan orada var. Yani hiçbir poşet falan burada bırakmıyoruz. Sadece bitkisel atıklarımızı buraya gömüyoruz. Şu an manzara böyle. Hava biraz serinlemeye başladı. Evet, videoyu şöyle son bir açı alarak bitireyim. Böyle. Şu an bugünkü yaptığımız çalışmalar. Bir adet sehpa gibi bir şey. Bir adet şömine. Oturduğumuz matlar. Çağrı bıçağını kaybetmiş. Büyük ihtimalle şurada bir yerde. Öyle. Videoyu burada noktalıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ederiz. Öyle. El sallayın. Kendimi de göstereyim şöyle. Görüşmek üzere.